Vuê o fevelìn di DJ Tubet al ven fûr cuntune gnove compilation dai siei tocs che e met adun 10 agns di lavôr, de musiche dancehall al reggae al rap. Ma al è tant altri che l'artist di Nimis al è daûr a fâ e lu contìn insiemi cun lui inte pontade di vuê. Bundì a ducj di Natascia Gargano e benvignûts in chest apontament cun Vuê o fevelìn di, la trasmission curade di Claudia Brugnetta che e va in onde da sede Rai Regjonâl di Udin. Mandi ancje a cui che nus scolte al sît www.fvg.rai.it. Lu presenti subit, lu vin chi cun nô in studi, DJ Tubet, Mauro Tubetti, bundì. Mandi, mandi, mandi a ducj i scoltadôrs. Alore Mauro, daspò di 10 agns di cariere al è vignût il moment di meti adun dut il lavôr, no? E chel spazi e jenfri stîls ancje une vore diferents. Esatamentri, chel lavôr ca, disìn, al è un riepilogo des canzons, dai esperiments che o ai fat in solitarie e dopo i progjets di DLH Posse e Resistenza in Dub, che a jerin i grups principâi, tralassant ancje dutis lis robis dal jazz, lis altris colaborazions che o ai fat in ducj chei agns ca. Chei ca a son nome i tocs che o ai lavorât, disìn, di bessôl, e cuindi a àn une spazialitât che e va sia dai gjenars, cuindi a traviers il reggae cun une atenzion pe tabaiade, pal DJ style agns 70, che il rap, che la dancehall, e ancje a livel produtîf e spazie su, disìn, lis unitâts di campionament, e cuindi dai 8 bit, che al è l'Atari o il Commodore, al 12 bit, che al è un Akai tipic dai agns 90, fin al 16 bit atuâl, e cuindi si à, disìn, une variabilitât sia di sonoritâts, cun rimando ancje a tradizion nestre furlane, che tradizion di chestis dôs macro areis musicâls, cuindi la Gjamaiche e la Americhe. E chest lavôr si pues cjamâ sore nuie ae direzion che al è soundcloud.com/DJTubet, duncje ducj cui che al vûl lâ a sintî al pol fâlu su internet. Esatamentri, e dut par dibant, che e je simpri la mê filosofie, parcè che mi plâs la idee di lambicâmi di fâ ben, ma soredut l'artist al à di dâ alc a la proprie int, no? Bisugne prime pensâ di dâ e dopo casomai alc al vignarà daûr, ma intant pensìn a dâ e soredut a fâ di miôr. E cheste e je la filosofie di DJ Tubet che o cognossìn. Alore, chest an tu âs ancje fat chest toc che si clame Jessì, che al nas de colaborazion cun l'ex rapper dai Primo Impatto Crew, che si clame Riu, che al è Emanuele Zucchiatti, e su chest ti domandarès, no, parcè che e je une novitât in pratiche tal mont dal rap furlan, al rive un altri zovin. E je une novitât une vore biele, e o speri che no sei l'ultime, parcè che un altri esempli di nome une rime par furlan, un altri grup che al à fat cumò une altre canzon sul udinese, e cuindi ancje chel mi plâs di vê viert une situazion che par sfide e continue ancje cun altris otichis in altris grups. Cuindi tornant a Riu, apont, prime al militave tai Primo Impatto, cumò ancje lui al è bessôl, al è un fantat di Feagne, e cheste e je la prime canzon dulà che lui si esprim par furlan, insiemi cun me, Jessì, apont, e e à vût une vore di seguit online, cumò o stin vedint di fâ ancje une part video, e soredut e à cjapât pît tramite l'ARLeF in un conubio di progjets insiemi cul IAL, dulà che cumò e je pussibil scoltâle cuant che si reste in atese telefoniche clamant la scuele. Cuindi ancje chest istitût di formazion al à crodût al messaggio che apont al è ambivalent fra jessi di ca, saltâ fûr des propriis peresons, ma soredut par saltâ fûr bisugne savê cui che si è, cuindi jessi e jessì, insome, voltant l'acent. E tu no tu stâs mai fer, disìn, cheste e je sigure, e cumò tu sês daûr a lavorâ ad alc di altri, une colaborazion cheste volte, par dî la vere, une altre volte cuntun fantat dal Gambia. Sì, e cheste volte, disìn, o ai cognossût zuiant a basket un fantat di chei che a son rivâts ca a Nimis, disìn, chei che a clamin profugos, no sai come definî, insome, cheste int che e rive ca a cjatânus di altris bandis, e vedevi che tal celulâr al veve un pôc di reggae, e ai provât a butâi cualchi parole par gjamaican, e ai dite: "Ma chel ca mi pâr che 'nd sai", e ai dite: "Bon, doman vent al gno studi", e o vin tacât a regjistrâ, ai butât jo intant la part dal groove, dal riddim, lui al à fat lis percussions cul MIDI, e dopo o ai scuviert che apont li, apont tal Gambia, lui za al cjantuçave alc te sô lenghe, che e je la lenghe mandinca, e ancje se nol cognòs nome chê lenghe africane, e ancje al faseve il percussionist, e cuindi o vin fondût chestis robis in cheste cjantose che e à la lenghe mandinca, il furlan e l'inglês gjamaican, e cuindi si sposte fra un standard reggae, però disìn misturât cun cun alc di african che lui al cognosseve a livel di percussions. E alore in anteprime le scoltìn chi su Radio 1, il toc al si clame Sufferation. Sufferation, we can't take it no more. Create more job for the youth dem for so. War monger, stop a making that war. If the system nah go change, blood a go flow. Sufferation, we can't take it no more. Create more job for the youth dem for so. War monger, stop a making that war. If the system nah go change, blood a go flow. Che jo tendur ma domandi mi ce rau di muardi, cence lavôr no nus reste plui nie ce piardi. Maron di Pascale no je di Leopardi, tot temp di fâ il boreç e tu scjen fu calardi. Bati cence pan di cheste vite nus met a prove, si sentìn bessôi dentri tal messe bisse bove. Cressen masse di corse, ogni robe mo je gnove, cacets che si piardin inte strade de droghe. Fantacinis che restin incinte masse adore, oms che no fasin famee, un pôc pai pets, un pôc pe pôre, zovins che ti cirin rispueste adore, l'etât na part che la vite di se plui siore. E o vin scoltât alore cheste gnove colaborazion, sperimentazion di Tubet che nus à plasût une vore. Alore po dopo tu sês ancje daûr a fâ alc di altri, no? Esat. Cu l'Arlef, tu puedis dînus alc? Esat, o pues spandi alc, ma no dal dut. O stoi lavorant a un progjet che si clame No sta contâmi nome chê storie, cuindi come che si pues intuî dal titul, al à a ce fâ cu la storie furlane, al à a ce fâ cu lis musichis che o frecuenti di solit, al à a ce fâ cu la mê maniere di intendi dut chest polveron su la prime guere mondiâl. Plui di cussì no pues dîus, e cuindi o speri a Otubar, in cualchi ocasion particolâr di cheste guere che e je stade fate, che si dedi une spiegazion ulteriôr tramite, disìn, il sisteme, il sît dal Arlef, eco, dulà che si cjatarà ducj i riferiments dal svilup dal progjet, eco. E alore ti tignarìn sot voli par capî ce che tu sês daûr a lavorâ cun cheste storie, che no je nome chê storie. Esat. E a proposit di, insome, di storie, di culture, disìn, tu sês ancje impegnât a proponi la marilenghe tes scuelis. Sì, disìn, ultimamentri no, e mi eri ancje fermât. Al è stât un episodi che mi à tornât a tirâ dentri, apont, simpri tramite l'Arlef, parcè che e je stade cheste robe dal JAL che o le ai vidude cuant che mi àn contade come une robe verementri impuartante, parcè che o ai simpri insumiât che e vignissi une scuele un tec pilota, une scuele dulà che si podedi sperimentâ une certe didatiche, no la pastrocjamo chi mo là, furlan sì, furlan no, dutis chês comediis che, come disìn, operatôr no ti permetin di fâ un lavôr biel fat, insome. E duncje mi soi butât li a dâ il gno supuart, però la mê idee e je chê cumò di concentrâmi plui sul ramo artistic e meti un pôc di bande la pedagogjie in sens operatîf, ancje se dopo cualchi magari progjet o cualchi idee mi plâs simpri di vêle, però disìn operâ tes classis cumò mi è impussibil, parcè che regjistrâ, mixâ, pensâ lis robis al puarte vie un sglavin di lavôr e cuindi no rivi a stâ daûr ancje a chel aspiet li, mi tocje siarâlu par un moment. Ma tant il to rap, la tô musiche dal sigûr e jude simpri ancje cui zovins a difondi, a promovi la lenghe furlane. E simpri creatîf, ti vin cjatât simpri in moviment, DJ Tubet, grazie par jessi stât nestri ospit, saludi i nestris scoltadôrs e ringrazi Daniela Possu che si è ocupât de part tecniche. Mandi e bon proseguiment di scolte su Radio 1 di Natascia Gargano.